Confirmed. I don't swallow. More of a giver. Ma' hwn yn edrych fel smeg. Club toilets. My God, mae'n ffucking hwnna! Hiya huns, os da chi licio blind dates, innuendos a chwarae fy bwyd, da chi'n y lle iawn. Mare dwi, a dyma sleisan bran niw o Tisio Fforc. Amser ni gwrdd y gorgeous girlies dan y closhes. Na, ddim hein, cheeky. Turn-ons mwyaf fi ydy Willy Fawr. Tits fawr. Di'r ffocin pishin ma. Fe enw yw Cerys, wy'n 25 mlwydd oed, a wy'n dod o Gastellnewi. So ni'n disgrifio ni'n yn bach o nutter, impulsive, a last minute. Mae dating life fi wedi bod yn nightmare. I think the formula's fucked. So, well fi, ti'n mo, newid yr andemau bach. Neu bydd ddim grandchildren i gael ma, boes. X, voto am UKIP. Sais caeedig, ddim yn meddwl bod Cymru'n gwlad amazing. Mam yn ei popeth iddo fe neu hi. Looks, sy'n ni'n gweud bod fi'n solid 7 o 8. Bod fi'n chunky, ond mae perks i chunk. O, fi mewn o personoliaeth 10 dy fi, achos fi'n lle ala pawb i werthen a snilo. Sgiliau bedroom, fi'n credu mwyn bach yn isial ar hyn o bryd, mae cobwebs. Mae'n polish mas. Pick-up line gorau dwi wedi clywed yw, mae rhywbeth yn bod gyda ffôn fi, sori ffôn ti mewn e. Enw fi yw Lowry, dwi'n 19 a dwi'n byw yn Nghaerdydd. 3 gair i disgrifio fi fysa fun, flirty a feisty. Dwi'n sengl oherwydd dwi just yn mynd yn bod yn really hawdd. Mae dating history fi gyda bach o ups and downs, bit of a roller coaster, ond here we are now. Ideal type fi bydde probably yn bubbly, eithof sporty, a just person really garedig. Red flag fi yw os maen nhw'n well da Kanye West na Taylor Swift. Dwi'n catch oherwydd fi just yn person doniol a mae pawb yn caru fi. Os byddai'n reit o fy hun, I'd have to give 9 out of 10 oherwydd so neb yn perffaith. 3, 2, 1. Hello. Helo. Helo, ni'n mynd i sgwr ti. Go gwallt ti. Diolch. Fi newydd wneud o wythnos diwethaf. Beth sy'n deud the usual type chdi then? Merch prydferth i dweud y gwir, like, it's just got to be pretty. Just hot, that's it. Be am ti? Bach fwy masculine, ond fel dim completely. Be ti'n neud? Fi'n gweithio yn hotel ar hyn o bryd, front of house, Tenny Paints, lovely. Be ti'n neud? So dwi yn prifysgol. Fi'n neud sports psychology. O, crikey, wyt ti? Ydw, ie. OK. Ti'n helpu fi rygbi, ysdi mwy? Ti'n chwarae rygbi ta? Na, fi'n neud pil-roid. Dyna ni. Oh my god, os ni ddim yn mynd mas yn gilydd ni'n besties anyway, There we okay? are. We got it. Nailed it. A ni wedi dod off i good start felly, do? Am stori fynd i'r gêm cyntaf dwi'n meddwl, a nhw ni ddod i nabod i gilydd bach yn well. Enw'r gêm yma ydi Licio Ti. A unsurprisingly, da chi'n mynd i gorau llyfu. Dan y bwydydd dilish ma, mae yna questions i ofyn i'ch gilydd. Ma' hwn yn edrych fel smeg. Christ. Oh my god, mae'n ffucking hwnna! Oh my god, fi'n mynd Oh, yn fi. Beth yw ideal date ti? Like little picnic vibes. Like, ar diwrnod neis. Just i, like, gallu siarad loads. Yeah. 3, 2, 1, give it a go. Just pan a llyfu fo, as much Ti'n as you gallu neud can. e? Ti'n gallu neud e? Go on, go on. Pwy neu beth oedd gay awakening ti? Sa'n credu oedd da fi? Wy'n ni'n just yn sort of yn gwybod bod fi'n hoffi y doi ryw. Wydd na doi person wedi ala fi do mas i rieni fi. Mewn ffordd ni, wy'n diolchgar iawn bod fi wedi siarad yn nhw a cwrdd â nhw a cael y profiad na i gallu do mas i'n rieni i. Achos sy'n rieni fi ma ragor. A sy'n ni byth di do mas i nhw, bydden ni ddim wedi cael y chance i wneud na. O fi just di gwylio Killing Eve a gweld Jodie Comer. Oh, fuck you off. Mae'n fucking fit, yna gwi. Oh my god. Bro, bol. Alright. Bara, bach o tuna. Oh. Confirmed. I don't swallow. Beth yw'r peth mwyaf cute ti di wneud i rywun ti'n ffansio? Pob tro fi di mynd rownd i gweld ti, o fi wastad yn dod a flowers. Don't go too crazy on the mayo. Oh. Wo. Dos i fyny, swn i'n dweud.
Wyt ti'n princess neu queen yn ystafell wely? Mae'n dibynnu ar y sefyllfa, mae rai fi weid. Na, dim pillow princess. So, yeah, na, sa'n ofon. Get my hands dirty, tell. He'll go down under. Be am chdi? Ti de? Byddai'n dweud, yeah, more of a giver. Ysi, gwrdd i gwybod, del? Wel, dwi'n really impressed efo'ch tongue skills chi yn y rownd yna. Let's see os dwi just mor impressed yn rownd 2. Enw'r gêm yma ydi Slice Nice, a da ni am ffeindio allan drwy'r cwestiwn yma os da chi yn Slice Nice. Neu Slice yn bach yn spicy. A, gyda chi snack bach neis i enjoyo'r un pryd. Oh, lovely. Lovely de. Reit, dwi offi'r bar rwan i gael porn star. Martini. Wyt ti di bod hefo'r un person as a ffrind neu sibling? Do. Technically, un ferch, oedd hi'n ffansio fi, a wyth hi wedi gweld brawf fi ar night out, neco fe, a wedyn, o'n i wedi dechrau datoi. Wyt ti wedi gwneud rhywbeth rhywiol yn gyhoeddus? That's a yes. Os ni'n cyfri club toilets, You fuck wit. Oh my god. os ni'n cyfri club toilets, then once or twice, yeah. So'n bothered i'n mynd gatra i ti nhw. Just reunited with your friends straight after. O'r un, mas o'r kebab, efe? O, un kebab i'r Lane. Enw'r gêm yma ydi Bye Bye Pie. A os da chi wedi gesio'n barod, da chi'n actually gorau neud pay eich hunan. Yn y gêm yma, da chi'n defnyddio'r cynhwysion i gyd ar y tres yma i greu pie gorgeous. Gyda chi 20 eiliad i wneud yr un gorau da chi'n gallu. 1, 2, 3, go. Lovely. O, drop on dda. Okay, quite good. Good aim, da ti fyna. Stunning. O, bach crem i wrth off. Ti'n barod? 3, 2, 1. Stunning. Hi sy'n ennill, sy'n rhaid fi wneud e. Sorry, di'r gêm ddim yn gweithio fel la. 3, 2, 1, go. O, ma ni. O, hwnna'n dda. O. Reit, straight mewn na. Custard. O, we're in competitive, dydi. Neilo hwnna. Y ceg fawr na fi, tel. Cream i wrth off. O. O. 3, 2, 1. Lovely. So, be o'n i heb ddeud oedd mae'r person sy'n colli yn actually gorau neud forfeit. A dwi am reid y whopper gynta i Cerys. Na, hang on. Allai neud e i Lowry. Oh, really? Mae'n mynd i cyfogi. Oh, I'm cute. Okay, iawn. Fyna'n sweet, actually. So, i chdi, ti'n gorau chygio'r cystard. Yn iawn. 1, 2, 3, go. Mae'n quite dew, yndi? Ti'n ffansio hi mwy ar ôl hynna? Ar ôl hwnna, ie. Ie, drach o ffocin gwyneb fi. Custard yn drop o lawr. Mae'n amser i'n bit ffefryn iwan. Killer questions. Ti erioed ti cael rhiant yn cerdded mewn pryd ti gyda rhywun yn y gwely? Do, ond mam di gofyn i fi ddim cael ryw yn y tŷ. A cerddodd ei mewn, a oedd e most compromising position. Coesa fi dros y sgwydda fe. A di fel, gret, mae mam di gweld twll fy ni. Wyt ti di cael threesome? Na. Oh, fuck's sake. O'n i'n meddwl bydd hwnna fwy diddorol. Na. Cushion? Wouldn't be opposed. Ni'n tri? Esi bach. Reit, dwi'n gobeithio bod hynna wedi dysgu bob dim da chi angen gwybod yn dal eich gilydd. Wan, mae'n amser mynd dan y closh. Toodaloo! Ath y date yn dda, fi'n meddwl. O'n i just yn like bounce off ein gilydd a it was a very funny date. I gweld i'n gynta, o'n i fel, gwahanol, a neis. Mae bert iawn, a gwall ffynci. Oedd hi just yn very bubbly, outgoing, a dwi'n fan o hwnna. A ffordd oedd hi'n bita'r blincin sos na'r dechrau, ffocin hell. Nawr mae rhaid i fi penderfynu os fi'n aros neu'n gadael. Wel, amser i ni weld beth mae'r queens yma wedi penderfynu wneud. Mewn 3, 2, 1... Hey! Fforcio! Shelfa!
O'ch ti'n meddwl sa'n aros? Na. Ar ddim ti, o'ch ti'n meddwl yn peil? Na, fi'n meddwl bod i'n mynd i aros. O, ti'n confident? Be, da chi'n excited i weld wan yn y full body reveal ta? So unrhyw deal breakers, ne? Na. Os mae hi'n talan o fi, sa'n fan o hwnna. Wel, off ni ta i bar mar i ffindio allan. Amser i'r lovely ladies ma weld ei gilydd yn llawn am y tro cynta. Mewn 3, 2, 1, trowch rownd. Ti'n dalach na fi? Happy days. Nes i cwrdd o ti properly. Oh my god, ti yn dal. Wy'n dweud, unrhyw surprises? 5'11" fi yn. Wyt ti? Ie. 5'8". Fi'n licio style ti, fi'n gwisgo fel bachgen. Fi fel arfer yn baggy everything, ond fi'n newid y lan weithiau. Reit, dwi am reid drinks ma i chi, so enjoywch. Iechyd da. Ta-ra. Sláinte.